Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 24 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma muiqdui dui-eu cawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 11-anr nae 12-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ardanq bae ngae nae nawmaf yagaq taq-eu guiqlanq dawq-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aer-eu khoerdawq mae. Aqdui-aq, Gaqirnav lof-aer maqya ghae-a. Aqyawf-aq, haiq duidui-eu ghaq-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq aqnyir ciqciq ni ghae-eu Aqbeqlav-anr saef-euq mae. Aqjeq mirnae yawqha-euq aqnyir-anr saef-eu ta. Aqyawf nae mr-euq jeq laeq-awr, aqyawf-euq aqnyir nae mr-euq jeq tsaq-eu mirnae saef-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, mirtsaqzaq deuq nawmaf-anr muirgar taqzanq ler. Aqdui-aq, shir-eu jeq lafkhoer nae dov dzeur lar-awr, daef-eu jeq lafkhoer urkeuv lar taq-euq ma laer siqnya-eu ma. Aqdui Kalizaq cawqcawq gaq luf-eu mirnae, khoerlof-aer aertsaev nya-eu ma. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq, shir-eu jeq-eu baoq uqmov jawrluf-a siq. Yawqha-euq cawq pyeuf-eu Kalizaq deuq-anr byae-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr saef gar dur-eu mae. Aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq, yawqha lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr maqza nya-a laer nawmaf siqnya mae. Aqdui gharduq Kali shirdan-euq mirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer-eu ghaq, khoerlof-aer ghae gar aer-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma. Aqdui khawf, aqdui-euq tsawrhaq pyeuf-eu jan-eu tsawrhaq deuq gharduq shirdan-eu tsaq mae. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq-aq, shaq-eu zanq-eu aqyuif aqnyir tiq ghaq-anr mawrluf khawf, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, Kalizaq ma laer aq jov-aer aernya nmr. Ngar gaqdui dui-eu zaqdeuq-or, aqdui-euq ghoer-eu gaq-eu heu-aq, maeqboeq nae taef-aer gaq-eu jeq taqbi pyeuf-eu, marjawv ni ghae-eu ghoer-eu gaq-eu jeq bipyeuf-awr, mr-eu shar-eu lafkhoer bidov lar-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ardzaeq-aer maqmyanr lar minav-aer, ngaq-euq nymrdanq Janet nganyaf dzerzaq, mawrner cu luf-eu cawq tiq ghaq jawrgar, mawrner shaqjir uicuiv zeur-euq ma. Khoer-aq, laev-anr anq-eu mawrner shaqjir navmaqtser arpoeq yar dzaeq-eu mae. Shaqjir khoerdeuq-anr bala heumyav siq dzaq ma laer noeq-awr, ngaer bawqkeuv lafkhoer dawv-anr taq-euq ma. Jaqlaer laer ma oe-awr, mqdzeq tsawqtaev taev duidui-eu lafkhoer, ngamaf jawr-eu jawrduq-anr miqdzaq maqza ni pyeuf-ir-euq mae. 24 naqliq lafkhoer, mawrner shaqjir khoerdeuq caefngeur ni jav taef-a laer jan-euq ma. Aerkhawf, nyiq nan tiq nan lafkhoer ghae, miqdzaq maqza nyani pyeuflar ngaejawr, khanqlanr lar-euq mir-a. Ngamaf Jarlif dzaw-eu armur lafkhoer anr-eu Ted laer kur-eu ghaq-anr tsoftsaf-awr, aqyawf aq jov-aer nuinoeq nuidur bifnya-eu maqsiq laer narhaq-euq ma. Ted-aq, aqyawf kharmr luf-eu gar deuq-anr byaerdzae jir yaf-awr, miqdzaq cavcav zaq tiq hmq baf-awr, ngaq-euq nymr ghovkhaeq oekeuv-awr jawrgar yamawr-euq ma. Ted-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqyawf-euq Kali-anr gaq-eu jeq baqdanae cawba lar-euq nga laer jan-euq ma. Loq ngae cawba-eu cawq-aq, muiqdui dui-eu cawq mae laer aer-eu dawqdaq daqoer dawq-aq, ngaq paeqzaq-euq gharduq dawqtsuif yawshuif pyeuf-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 18 lafkhoer, ngar gaqdui dui-eu zaqdeuq-or, maeqboeq nae taef-aer gaq-eu jeq taqbi pyeuf. Mr-eu shar-eu lafkhoer bidov lar-eu laer aertaq-euq mae. Tiqpov nav aqcawq-euq gharduq aqdui shaqlaw zanqlaw-aer yamr naeq ngae maqaer, aqdui loq-eu jeq-anr aqcawq biflaf gar yaha naeq ngae maqaer, uicuiv yawmuiq-aer maqngeur-eu lof-aer noeq mir-a. Aerkhawf, Kali-aq, aqdui gharduq mrbyan naeq yaf-euq mae. Aqyawf-euq aqkuir aqlaf geuf-awr aqcawq-anr yagaq-eu-aq, guiqlanq tiqjeq mae. Aqda-or, nawqli Yeqsur biflaf-euq lafkhoer nawq-euq nymrkhanqzaq bipyeuf lar-euq guiqlanq huiq mir-a. Ngar nawq-anr gaq-eu baqdanae aqcawq bosav naeqlaf-eu jeq-anr hageuf nyani maqaer, aqcawq-anr guiqlanq huiq-eu lafkhoer cawba nyani maqaer, ngaq-anr maeqnaeq laf. Kali-anr aqdui gaq ngae, aqcawq-anr aqdui gaq-euq mae. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saflar daef-eu jeq biflaf-euq Miqyaer, aqyamq tsaqni caer yaef yaf uqyaer uqtsaq biflaf-euq Sanqpaq paq-awr huiqgar myanq jaceuq ma. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngaq tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq biflaf-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq-anr ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngaq tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nav ja-eu maqjav, tiqpov nav dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamqtsaq ni, yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngaq tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq biflaf-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq jaceuq-awq. Nawq ciq-eu ciqmanr ma, ghaqkhav-anr dawqtawvluf jaceuq ma. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq hawr, khanq cuq jir-awr gaqnyae nyae-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq hawr, khanq cuq jir-awr gaqnyae nyae-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu